kita sekarang, Dion itu udah 20 bulan. Banyak sekali perkembangan yang sudah terlihat dari anak kita. Dia sehat dan cerdas, udah bisa berbicara. Itu walaupun masih ada beberapa kata-kata yang kurang jelas. Gitu. Jadi kita juga jadi kita di rumah juga harus sering-sering berkata-kata yang positif. Terus kata-katanya juga yang benar. Jangan bilang makan mamam seperti itu. Terus dia sudah tahu kalau dia marah, kalau dia tidak suka gitu. Jadi kita harus menunjukkan contoh sebagai orang tua, harus bisa memilah-milah. Apalagi kita kalau bertengkar, dia sudah bisa mendengar dan punya perasaan, bisa ikut sedih juga seperti itu. Ngomong-ngomong, dia kan sudah bisa makan sendiri. Nanti kalau bisa papa beliin ya alat-alat makannya yang aman, mungkin dari bahan plastik yang bagus lah. Itu sendoknya juga, tempat minumnya juga, jadi dia kan tidak ada resiko yang mengkhawatirkan kalau dia terluka. Terus nanti kalau mama ada waktunya pergi, ada kepentingan keluar, papa yang jaga ya. Terus kalau bisa ajarin pak, dia udah kenal bentuk tuh, udah tahu bentuk persegi atau bulat, atau diajarin aja bentuk-bentuk. Nanti mama ambilin deh contoh-contohnya ya pak ya. Ini pak, nanti beritahu nih seperti ini. Ini kan gelas. Nanti kalau bisa ada yang plastik lebih awet, ini makan bahannya ini ya nggak terlalu kuat. Ini kotak-kotak seperti ini ringan. Nanti kan dia bisa membedakan mana yang bentuk persegi yang besar, ini yang kecil seperti itu. Ya, kita harus mengenalkan semuanya sehingga dia kita inginkan supaya perkembangannya itu sehat, cerdas, dan tidak jadi anak stunting. Kita harus berikan rangsangan-rangsangan, stimulasi yang baik gitu, karena dia udah bisa mendengar, gitu, udah bisa merasakan, gitu ya pak. Kita harus benar-benar bisa berbagi waktu pak untuk anak kita. Kalau kita pengen anak kita tumbuh kembangnya itu baik, gimana pak? Ya saya setuju. Ya, mungkin itu aja pak. Nanti yang lain, tapi dia udah bisa pakai baju sendiri. Tapi untuk ngancingin baju yang agak kesulitan pak, mungkin ya pelan-pelan dengan bertambahnya usianya nanti dia akan lebih gampang. Nanti kita ajari pelan-pelan, mungkin karena lubang itu lebih kecil, jadi dia agak sedikit kesulitan. Boleh, nanti saya ajarin juga. Ya pak. Oke, itu aja pak. Mama mau ini dulu ke dapur dulu. Karena ada yang mau dikerjakan. Papa nanti lihat-lihat anaknya ya.